Berngam sakari Amerika yakin leno Hezbollah. Kat badang mi kisngi bat kia haba syupai dakik mat lorni cungi I kumba bat ngilak ban ong ba uni usnem ar hajar ar pulai ude usnem jong katma kata kalong lengba naki cingja bat kisaki om yakba ngin syup patai stat namar ngilak ban ong ban nadu katma hapdeng karosha bat kai Ukraine kam pada kutba mentalelei I kumba kanang kam syerkai syushu kumjuru habangin pej yak badang ja menta katma hapdeng kisipai Israel bat kile no Hamas om idon kano kadak ban ong bakan sakut no napa baro arliang mamla kiyang bat yai pen triang hala kajong kan naurim kaba kidon kacing yap peniap kaba markeliang hapdeng kiteki arliang mamla kat nang miksi kacing kiu ki bayap kadang yai peteng bet hamman lakasi teh bat hano ken ngin tarai bakan kutno mentalele I kemba ki Hamas kilas dangban yobor syushu na kacing wani Arab dakil leno na bari ban pentron yaki sipai Israel nalor kata kari Amerika kabak lain borba ban yarab tiar yalet ma bat kabak kersan raba yakari Israel kalau ong balada ki sipai Israel kim sangeno shwa sipor yakani kacing hiartma nakaliang ka US haba pelajing tep kalau ong ba kalawan pensangeno shwa yaka jing shalan tiartma syakari Israel hakwai pat nakaliang ka Amerika kala berngam tenge yakileno Hezbollah kibalak ruwit misal tenge yaki benda jongkan noden Israel balada kita ki leno kabadai napok kari Lebanon kam sange no shwa ya ketika jing terbom yaki benda jongkari Israel nakaliang kari Amerika kambanse ban peni daki kam ya ketika sing leno kabak lain borba jongkari Lebanon kari Israel pat kalab bitar leb ya ketika jinglek leno Hezbollah bat kalab penpai nong keliang da kabalek ban bom yaki benta kabak ketika sing leno ka penlong kum kaktem ban kerwit yaki benta jongkari Israel ha ketika jing ya pen ibor ba mar keliang layatu bakiladon kato kanikir riu paiba na paro artliang kiri kibalayap badru don ki kato kani kibala syuman sa mulum mala kei ka jubab bakari Amerika kan ai ya keteki leno Hezbollah lana kim sangeno ya ketika jingkrwet bom ya kata ngin saya pet hadin kei pat ka banja